بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baadiŋolu, baadiŋ lamoyirilaalu be moolu muumee bee kontoŋ na Iskaatoo kono, musilomeyaa kontondiroo miŋ fota tentiŋ. N si a fo ko ɲiŋ, n na ɲiŋ kacaa mu leetarolu ti, mesejoo miŋ ye a loŋ ko a be taa Kawusu Fofana kaŋ, a niŋ a siifaalu minnu ka faasaaroo ke ko ɲiŋ diinoo kono feŋo bi jee, i ka a fo miŋ ye ko bidaŋ kendoo, i ka a fo miŋ ye ko bid'atun hasana, wo le mu n na porogaraamoo ti. N na ɲiŋ leetaroo ɲiŋ miŋ be a kii kaŋ Fofana ye, ɲiŋ ne mu leetari 12njaŋo ti, fi silsilati min ar-rasail al-mursalati ilayhi. Wo to wo kamma la m be diyaamu kaŋ bundaa miŋ na, m be ŋa wo be dendiŋ bidaŋo le la. Ka a je ko i ko bidaŋ, itolu ko bidaŋ kendoo be diinoo kono le. Tuma la miŋ na n na diinoo faŋo kono, musilomeyaa diinoo la tiiɲaa faŋo sababoo, niŋ ko a la tiiɲaa jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, waaliyoo la siyaa jee, aniŋ fataŋ fataŋo niŋ ɲiŋ ɲoo hadaɲoo niŋ ɲiŋ ɲoo baarinjooyaa niŋ ɲiŋ ɲoo tuumoolu muumee bee, aniŋ ɲiŋ daajika tiɲaa miŋ bee be kawandi ɲaalu kono tentiŋ. Ɲiŋ bee sababoo mu, a sababoo muumee bee be dendiŋ miŋ na, wo le mu ka bidaŋo taa ka a ke diinoo kono. Al-ibtida'u fi ad-din. Hadhihi al-mushkilat wal azmat ad-da'awiyya fi al-alam kullih ta'udu ila asbab al-ibtida'i fi ad-din. Wo to ɲiŋ muumee bee ka bidaŋo ke diinoo kono wo le mu. Bari wo bidaŋo naata ke ɲoo sababundaa baa ti, miŋ ye a loŋ ko m be wo le kono jaŋ, m be wo le diyaamoo kii kaŋ jaŋ, tuma la miŋ na sunna dunkili waati wo waati, itolu ka a fo minnu ye ko wahabiyaalu, wolu ka balaŋ ɲiŋ na, wolu be sabatiri ɲiŋ ne kaŋ ko bidaŋo maŋ beteyaa diinoo kono, aduŋ bidaŋ kendoo te keeriŋ kiilaa la kumakaŋo kaŋ ko, a ko kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin fi nnari. Kiilaa la ɲiŋ kumakaŋo kaŋ, wo le mu sunna dunkelu la loodulaa ti aniŋ i la lonnaalu. Lonnaa fahamuriŋolu diinoo kono. Ɲiŋ toomaalu wolu ko bidaŋ kendoo be diinoo kono, wo bidaŋ kendoo m be diyaamu kaŋ wo le la tentiŋ. Fo n diyaamuta bundaa jamaa la miŋ be dendiŋ a la, bari n na ɲiŋ audio 12njaŋ kono, n na ɲiŋ leetari 12njaŋ kono jaŋ, Fofana niŋ a mooɲolu minnu ye a loŋ ko ate Fofana le be diyaamu kaŋ, Mustapha Silla niŋ Musa Tema, wo munaasaba hani bii wolu be taama kaŋ. A ye kuma jamaa fo, fo a ye nendiroolu taa, a ye i fo a la diyaamoo kono. Miŋ be dendiŋ bidaŋ kuwo la, a ye kumoolu fo minnu ye a loŋ ko i maŋ saha. Wo to a la kumoolu minnu ye a loŋ ko i maŋ saha, a ye tiɲaaroo ke daamiŋ to, n ka wolu le dadaa. Wo to moolu minnu ye a loŋ ko wolu le mu lamoyirilaalu ti, i si i lamoyi hakiloo la, n ka miŋ fo, m be meŋ wo meŋ fo la jaŋ saa, ntolu laata ko wo le mu tooɲaa ti. Aduŋ hani niŋ a ye a tara ko duniyaa lonnaalu bee le be bendiŋ, ɲiŋ ne a fo faŋo be diyaa la m bulu baa. Bari n si n hakiloo tu baa, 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 baa ke bidaŋ dunkili minnu ye a loŋ ko i be bidaŋo balundi kaŋ, i la duniyaa nafaa kaŋ n si n hakiloo tu baa. N na diyaamoo le minnu tambita n ko, i ka a fo kuwolu minnu la ko bidaŋolu, itolu ka a fo minnu ye ko bid'atun hasana, ŋa a fo ali ye ko diinoo kono feŋo te jee i ka a fo miŋ ye ko bid'atun hasana, bidaŋ kendoo. Niŋ moo wo moo ka a fo ko bid'atun hasana, lonnaa wo lonnaa, i mistake ta le. Khata. Kullu man idda'a wujuda al-bid'ati al-hasanati fi al-islam faqad akhta'a ani as-sawab. Ɲiŋ ne mu kuwo ti. Niŋ i ye a fo doroŋ i si a loŋ ko i la kumoo maŋ saha. Bari fo duŋ i maŋ a fahamu le baŋ, fo duŋ i tawta le baŋ, fo duŋ i ɲinata le baŋ, bari kumoo maŋ sahayaa. Al-haqiqa, al-kalamu ghayru sahih. Al-iddi'a'u ghayru sahih, iddi'a'un batil. Ɲiŋ ne mu n na luuta ti i ye a loŋ ko m be meŋ koyindi kaŋ moolu ma. Wo kamma la m be diyaamu kaŋ n na audio kaŋ, n na audio ka ɲaameŋ ɲaama, n na kumakaŋolu n ko n ka point kiliŋ ne muta ŋa wo fatamfansi moolu si i lamoyi a la kendeke. Moo wo moo niŋ i ye a moyi, i si i lamoyi hakiloo la. Wo tumoo a be koyi la i ma ko tooɲaa, tooɲaa be daamiŋ, niŋ i hakiloo warata, aniŋ i ka tooɲaa nooma, ite faŋo be a loŋ na le ko tooɲaa, tooɲaa be daamiŋ, a be koyi la i ma, insha Allahu ko, wo to sunna dunkele miŋ ye a loŋ ko i ka a fo minnu ye ko wahabiyaalu, wo to wolu be miŋ fo kaŋ wo le mu tooɲaa ti, wo le sahayaata. Wo le mu ɲiŋ ti ko, m bi taa n na ɲiŋ kacaa doo kono, m be diyaamu la miŋ na jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, suufiyolu ka kuwolu minnu taa, i ka a fo ko bidaŋ kendoolu. Kuwo doolu bi jee minnu ye a loŋ ko i ka a fo ko bidaŋ kendoolu, wo le mu kuu kendoolu le ti, bari aduŋ bidaŋo bi ka duŋ wolu kono. N lafita diyaamu la wo la n na ɲiŋ audio kono. Kuwolu minnu ye a loŋ ko itolu ka a fo a ye ko bidaŋ kendoolu, puru ɲiŋ kamma le i se siloo soto noo ɲaamiŋ ɲaama ka a fo ko bidaŋ kendoo be diinoo kono le, wo kuwolu duŋ maŋ ke bidaŋ ti. N lafita ŋa diyaamu wolu le la. Aduŋ sunna duŋ kiliŋ maŋ a fo ko wolu mu bidaŋ ti fanaa koteke. Aduŋ bidaŋo be ka duŋ wo kuwolu kono. Aduŋ wolu mu kuwolu le ti minnu ye a loŋ ko niŋ moo ko moo ye ko bidaŋ kendoo doroŋ, tooɲaa tooɲaa badaa moo te wo kuwolu soosoo la. Kaatu wo kuwolu mu kuu kendoolu le ti. Bari bidaŋo buka naa wo to, bari itelu ka wo fasari ka a fo le ye bidaŋ kendoo. Puru i ye siloo soto noo, i se a fo ko bidaŋ kendoo be diinoo kono, saayiŋ itelu be kuwolu minnu ke kaŋ diinoo kono, minnu ye a loŋ ko wo bidaŋo faŋo jaatoo le ti, i se a fo ko wo le mu bidaŋ kendoo ti. M maŋ a loŋ fo moolu ka kumakaŋo moyi le baŋ, moolu si i lamoyi n na kumakaŋo la baake de. N ka kumoo ɲiŋ ke la, n ka a tahalil le, tahlilan shar'iyyan wa ilmiyyan wa mantiqiyyan, n ka a ke wo le ɲaama. Puru n ka a fo i ye ne ko, suufiyoolu minnu ka a fo ko bidaŋ kendoo be keeriŋ ne, i ka kuwolu le taa i ka i tomboŋ naŋ, kuwolu minnu ye a loŋ ko bidaŋ kuu buka duŋ a kono faŋ, hani sariyaŋo faŋo kono, bidaŋ kuu buka duŋ wo kuwolu kono. Aduŋ wolu mu kuu kendoolu le ti, tooɲaa tooɲaa be daamiŋ, itelu ka wolu toolaa ka a fo a ye ko bidaŋ kendoo. Aduŋ sariyaŋo maŋ a fo wolu mu bidaŋolu le ti. Wo kuwo doolu n ka naa wolu le fo minnu ye a loŋ ko n be naa wolu le fo la tenteŋ saayiŋ. Foloo foloo, fo fanaŋ diyaamuta diyaamoo kono, n be a kumaasi la naŋ jelu to, a be waati miŋ na a be diyaamu kaŋ jurumoo fuloolu teema. A ko bidaŋ kendoo be diinoo kono le, wo le mu ɲiŋ ti ka karambuŋolu loo, wo le mu ɲiŋ ti ko fanaŋ ka koloŋolu siŋ, a ye ɲinnu bee fo a la diyaamoo kono. Niŋ moolu be hakiloo baa kaŋ, niŋ i ye i lamoyi, i be ɲiŋ kumoo la kumakaŋo kono le. Ka karambuŋolu loo, ka koloŋolu siŋ, wo mu bidaŋ kendoolu ti, ate ka a fo ɲaamiŋ ɲaama. Bari n be a fo la kotenke, nte be continuer la hani bii, wo misaaloo komu ka lopitaanoolu loo, ka jaaraloolu ki jee, wolu bee bi jee le, ka tuurula masi, ka projectolu taa ka i yele. Projectolu minnu ye a loŋ ko hadamadiŋolu si i faŋ munafaŋ noo miŋ na, i la duniyaa baluwo niŋ i la diinoo kono. Puru i la baluuɲaa ye taa ɲaato. Fo fanaŋ ye wo le ke daliiloo ti ka a fo a ye ko bidaŋ, ka a fo a ye ko wolu bee mu bidaŋ kendoolu le ti. Wo kumakaŋo n lafita wo le jaabi la jaŋ, ka a je ko a ye jaahiliyaa kumoolu miŋ fo jaŋ, ka a jaahiloo koloŋ wo to. Baawo ate ka neŋ joŋ ke, bari nte be a fo la ka ate jaahiloo koloŋ. Wo le mu ɲiŋ ti ko, a ye misaaloo taa karambuŋ loo miŋ na, ka karambuŋo loo. I buka a fo ko bid'atun hasana, i buka a fo bidaŋ kuu maŋ tara wo to. Ka karambuŋo loo, bidaŋ kuu buka duŋ jee, i buka a fo a ye fanaŋ ko bid'atun hasana. Sariyaŋo kono i buka wo fo a ye. Lonnaa faŋo buka wo fo. Niŋ lonnaa wo lonnaa ye wo fo daamiŋ, wo dulaa to jaahiliyaa to dinkiraa ɲiŋ to le jee. I ye a je le, karambuŋ loo ɲiŋ mu Ala batoo le suu ti, a maŋ ke ko Ala batu kuwo miŋ ye a loŋ ko, Ala batoo faŋo jaatoo, i ye kuu le dundi jee miŋ ye a loŋ ko, a mu Ala batu ɲaa ti miŋ ti jee, walla tafundoo i ye wo le naati diinoo kono miŋ ti jee, walla Ala batu ɲaa, walla Ala batu waatoo, walla Ala batu dinkiraa miŋ ti jee, walla i ye feŋ ne taa, i ye a lafaa Ala batoo kaŋ, a maŋ ke wo ti. Wo mu projectoo le ti miŋ ye a loŋ ko puru ka moolu maakoyi. Sariyaŋo ka a fo a ye ko, niŋ ite ye wo loo, moolu ka i faŋ munafaŋ a la jee. I ka a fo le ko sadaqatun jariya. Sadaqatun jariya. I maŋ a je ite, i ye a je le moo wo moo ka, i ye feŋ wo feŋ loo, moolu ka duŋ a dibeŋo koto. I ka i faŋ munafaŋ a la. I ka a fo le ko sadaqatun jariya sariyaŋo kono. A be wo le ɲaama niŋ a ye a tara ko ite ye koloŋo le siŋ, kaatu i ye a fo ɲaamiŋ ɲaama, i ye koloŋo le siŋ, wo koloŋo moolu ka i miŋ a jiyo la, i ka a fo ko sadaqatun jariya. Bari niŋ a ye a tara ko lopitaanoo loo, lopitaanoo moolu ka jaaraloo ke jee, i ka a fo ko sadaqatun jariya. Niŋ a ye a tara ko i ye kuluŋolu dii moolu la, moolu ka taa baadee moolu la, i ka i munafaŋ a la, i ka a fo ko sadaqatun jariya. Niŋ i ye yiroolu taa, i ye a tutu, yiroo miŋ ye a loŋ ko moolu ka a diŋo domo, i ka a fo ko sadaqatun jariya. A be tenteŋ ne feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko i te miŋ tu duniyaa kono doroŋ, a ka hadamadiŋolu nafaa, i ka a fo sadaqatun jariya. Bidaŋ kuu buka naa wo to. Bidaŋ kuu maŋ tara wo kuwo kono. Wo le ye a tinna kiilaa ka a fo le ko, إذا مات الإنسان انقطع عمله إلا من ثلاث. Niŋ moo faata, a la baaroo feŋ maŋ nafaa fo kuu saba. Ɲiŋ bi jee i ka a fo ko sadaqatun jariyatun, i ka a fo ɲiŋ ne ko sadaqatun jariya. Bidaŋ kuu buka naa wo to fereŋ. Saayiŋ muŋ ne ye a tinna a be wo ko la, haa, moo ye karambuŋo loo, ye fenkoo loo, ye koloŋo siŋ, a ka a fo wo le ko bidaŋ kendoo. I ye a loŋ, ɲiŋ mu jaahili kumoo le ti. Wo kamma la Fofana jaŋ, Woto ɲinnu be nakaroo ke kaŋ diinoo kono, i be feŋ ne fo kaŋ diinoo kono, i maŋ kuwolu le miŋ, i maŋ kuwo, hani itelu le mu lonnaalu ti, ko i ka a kumandi faŋ fee ɲaama, كما يدعون, bari n si a fo i ye ko i maŋ meŋ fahaamu, m be wo le boyindi kaŋ i ɲoo to. Woto صدقة جارية, wo be charitable kuwolu le kono. I ye a je le. I ye a je le, charitable affairs, من الأشياء ولا الأمور الخيرية. I ye a je, أعمال البر, kuu kende kele minnu ye a loŋ ko i be a ke kaŋ pour ka moolu nafaa, i ka a ye ko صدقة جارية, sariyaŋo ka a fo a ye wo le ɲaama. Wo niŋ bidaŋ kuu maŋ kiliŋ. Woto wo le ye a tinna baadiŋolu, pour ka a koyindi, ka karambuŋo loo, i ye lopitaanoo loo moolu ye, walla koloŋo siŋ moolu ye, walla yiroolu fii moolu ye, walla feŋ wo feŋ moolu ka i faŋ nafaa la. Wo niŋ Ala batu kuwo miŋ ye a loŋ ko Ala batoo faŋo jaatoo, Ala ko comme saloo, comme sunko, comme jakaboo. Ka Ala batu ɲaa taa ka a ke wolu kono miŋ maŋ tara jee, walla i ye tafundoo taa i ye a dundi diinoo kono miŋ maŋ tara jee, walla i ye fooriɲaa dundi diinoo kono miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara jee, miŋ be dendiŋ tafundoo la, diinoo la kumakaŋo baaroo le mu wo ti, Ala batu ɲaa kumakaŋo baaroo, kumakaŋo le mu wo ti, walla i ye waati, Ala batu waati ke diinoo kono, miŋ maŋ tara jee, walla Ala batu dinkiraa miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara jee, walla i ye feŋ taa i ye a lafaa diinoo kaŋ, wo niŋ ɲinnu maŋ kiliŋ. Woto bidaŋ kuu buka naa jee, woto itelu le maŋ fahaamu diinoo la. Kaatu fo fanaŋ ɲiŋ kumakaŋo a ye wo fo le, fo a ka misaaloo kosi jee. Woto jantoo, ali a fo a ye ko, niŋ a maŋ a loŋ a ye i deyi. Walla niŋ a lafita tiɲaaroo la dukori, a ye a faŋo muta, a kana tiɲaaroo ke diinoo kono, a ye tooɲaa fo. Niŋ a te tooɲaa fo la, a ye i deyi, a ye a daa muta. Ɲiŋ fanaŋ bi jee ko, saayiŋ woto ɲiŋ kuu siifaalu n ka ali ye a je le, lamoyirilaalu, wo le ye a tinna itelu ka a fo ko bidaŋ kendoo. I ye a loŋ ɲiŋ dulaa to, janniŋ m be continue la ka taa, n si jee lafaa ko koyindi la kotenke. Saayiŋ ɲiŋ dulaa la, ɲiŋ نقطة الخطورة، خطورة هذه النقطة, wo le mu تأثيرها في نفوس العوام, ŋa jee jiibee baŋ. Ɲiŋ poyintoo miŋ ye a loŋ ko itelu ye a fo tenteŋ teŋ. A poyintoo niŋ i taata i ye a jiibee moolu, niŋ itelu ye ɲiŋ kumakaŋo fo daameŋ doroŋ, ka a fo ko haa, ka bidaŋ kendoo wo le mu ɲiŋ ti, ka karambuŋolu loo, ka lopitaanoolu loo, walla ka koloŋolu siŋ, walla si, wonna si, wonna si, wonna si, wo miŋ ye a loŋ ko ɲiŋ kayira kuwolu ka i ke moolu ye. Niŋ itelu ko wo le mu bidaŋ kendoo ti, i ye a fo moolu ye, minnu ye a loŋ ko wolu maŋ karaŋ, wo kumakaŋo ɲiŋ dunta wolu sondomoo kono. Saayiŋ wolu be muŋ ne soto la, wolu be a tafundi la i sondomoo kono ko ɲiŋ ne mu bidaŋ kendoo ti sariyaŋo kono. Aduŋ ɲiŋ mu kuu kendoolu le ti, moo te a nakari la noo. Saayiŋ niŋ wolu ye wo tafundoo ke i sondomoo kono daameŋ doroŋ, niŋ sunna duŋ keleŋ wulita ka a fo ko bidaŋo maŋ beteyaa diinoo kono, bidaŋ kendoo te keeriŋ. Saayiŋ wo moolu minnu ye a loŋ ko wo tafundoo tuta i sondomoo kono, wolu be a je la ɲaadii le? Saayiŋ i maŋ a je confusion naata wolu sondomoo kono. Confusion baa, subuha baa ka too fanaŋ naata wolu sondomoo kono. Wolu be jaakali la, i be a fo la, ɲiŋ wahabiyaalu, ɲinnu mu diina kuta moolu le ti, kuwolu minnu ye a loŋ ko kuu kendoolu le mu ti, baawo itelu ka a je le ko wo kuu kendoolu minnu moolu ka i ke moolu ye, wo le mu bidaŋ kendoo ti, ɲiŋ doolu, itelu ye itelu karandi wolu la. Woto saayiŋ, i maŋ a je niŋ sunna duŋ keleŋ ko bidaŋo maŋ beteyaa, bidaŋo maŋ beteyaa daameŋ doroŋ. Niŋ i maŋ ɲoo moyi doroŋ, niŋ i maŋ i karandi, ka ɲiŋ tafundi jawoo bondi i sondomoo kono daameŋ doroŋ. Saayiŋ ite se diyaamu ɲaa wo ɲaa i te a moyi la. Ite sunna dunke, itelu ka a fo miŋ ye ko wahabiya, i se diyaamu i ye ɲaa wo ɲaa, i se sariyaŋo fo i ye ɲaa wo ɲaa, niŋ i ko i ye ko كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة, i te soŋ na. Kaatu i be a je la ko ɲiŋ kuwolu minnu ye a loŋ ko ɲiŋ kuu kendoolu moolu ka a ke ɲoo ye, koloŋ siŋolu niŋ karambuloolu niŋ ɲiŋ kuu jamaalu, woto wo le mu bidaŋ kendoo ti. Ɲinnu fele ko wo le bayi. Woto ali baadiŋolu, ali ali hakkiloo tu baake suufiyoolu to de. Ɲiŋ ne mu i la kumakaŋo ti. Kiliŋ. Woto jaŋ wo le ye a saabu ɲiŋ kumakaŋo is very, very, very dangerous moolu hakkiloo kono. A ka moolu hakkiloo jakasi baake le. Wo ye a tinna fo n si diyaamu. I ka tiɲaaroo miŋ ke diinoo kono ka a dadaa. Woto n si a fo m be miŋ kuma jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko bidaŋ kuu maŋ tara karambuloo kuu to, bidaŋ kuu maŋ tara koloŋ siŋ kuu to, bidaŋ kuu maŋ tara lopitaani loo kuu to, bidaŋ kuu maŋ tara yiri tutuu kuu to, pour moolu ye a domo, bidaŋ kuu maŋ tara feŋ wo feŋ niŋ i be ka hadamadiŋolu maakoyi la ɲiŋ duniyaa baluwo kono, ka moolu maakoyi, i ka a fo miŋ ye ko sadakatun jaariya, wo niŋ bidaŋ kuwo teemoo saŋo niŋ bankoo le mu, i maŋ kiliŋ. Ɲiŋ ne mu n na kumoo ti foloo ti, jaŋ foloo ti. Kuwo doo fanaŋ bi jee miŋ ye a loŋ ko, i ka wo le fanaŋ toolaa, i ka a fo i ye ko bidaŋ kendoo, wo fanaŋ ka moolu jakasi jee le koteke. Bari maŋ ne i ka moolu jakasi, i la fahamuroo la dooyaa kamma la bidaŋ londoo to, walla tawlaayaa saaboo kamma la, pour ka siloo soto noo doroŋ, ka bidaŋolu taa ka i ke diinoo kono i be moolu domo la miŋ na. Wo le mu muŋ ti, i si a je le lonnaalu si diyaamu, i si a fo haa, N ka meŋ wo meŋ fo, i ye miŋ fo, ŋa miŋ moyi, n ka wo le fo. N maŋ feŋ laa moo kaŋ de, ko itolu ka meŋ ke, itolu le ka kaŋo laa moolu kaŋ. Niŋ i ye a je i be a fo la, ɲiŋ Wahabiya le, muŋ ne mu Wahabiyayaa ti? I te a fo la noo, i te kuma kese fo la jee miŋ ye a loŋ ko a sahayaata. Aduŋ musilimoo, ɲiŋ be ɲaŋ na ke la musilimoo la daajikoo ti. Moo ka feŋ fo ɲiŋ diinoo kono, i ka moo tuumi feŋ na miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara keeriŋ. Ite faŋo ye a loŋ ko i be faniyaa la fo kaŋ, wo maŋ beteyaa waayi. Ntolu buka moo tuumi, ntolu ŋa meŋ wo meŋ fo, i si a loŋ ko tooɲaa m be wo le fo kaŋ, sawtul haqqil islami. Isilaamoo kumakaŋo tooɲaa m be wo le koyindi kaŋ. Niŋ i maŋ laa wo la, niŋ n loota daa wo daa, n ko ŋa naa loo ŋa ali kumandi, ŋa naa ŋa diyaamu, i be i kuŋo jimi la, ite miŋ ye a loŋ ko i ka balaŋ. I be i kuŋo jimi la, nte la kumoo m buka muru kooma, n ka miŋ fo, kaatu ŋa a loŋ ne ko m be tooɲaa la fo kaŋ. Ali ka miŋ fo diinoo kono, ali ko, ali la kumalaa doolu, hani ali la londaa doolu faŋolu ka a fo ko, haa, ɲiŋ Wahabiyaalu, walla kaatu wolu le mu sunna dunkelu ti, wolu le mu salafoolu ti. Ali ka a fo miŋ ye Wahabiya, ali ka ɲiŋ Wahabiya toolaa minnu kaŋ. Ali ko wolu ka a fo ko, kuu wo kuu bidaŋo, saayiŋ ɲinnu la speakerlu minnu ye a loŋ ko moolu ka i ke jaameŋo to. I ko wolu mu bidaŋ kendoolu le ti. I maŋ a je. Woto saayiŋ janto fulanjaŋo i ka miŋ fo bidaŋ kendoo. Foloo foloo m bota miŋ fo miŋ ti ko, moolu ka kuu kendoo miŋ ke ɲoo ye. I ka kuu kendoo miŋ ke ɲoo ye, miŋ ye a loŋ ko sariyaŋo ka a fo a ye ko sadakatun jaariya. Niŋ ali be n na kumoo fahaamu kaŋ baake, n na kumoo miŋ tambita, m bota wo le kono. N ko itelu ka wo fanaŋ kumandi ka a ye ko bidi'a hasana, komi ko fo fanaŋ ka a fo ɲaamiŋ ɲaama. Bari saayiŋ ɲiŋ doo to, fulanjaŋo mu ɲiŋ ti ko saayiŋ feŋo le minnu ye a loŋ ko sariyaŋo kono, i ka jooraŋo le minnu dookundi diinoo kono puru ka sariyaŋo la kerekeroo timmandi Ala batu kuwolu to taariŋ, taariŋ, taariŋ. I ye wo fanaŋ taa i ye a tomboŋ ne, itelu ka a fo a ye ko bid'atun hasana. Aduŋ sariyaŋo to wo maŋ ke bid'atun hasana. Fo niŋ a ye a tara ko jooraŋo miŋ ye a loŋ ko i ka a dookundi diinoo kono, puru ka sariyaŋo la yaamaroo, ka a ke wasiila ti, ka a ke siloo ti puru ka taa ka sariyaŋo la kerekeroo ɲiŋ taa ka a timmandi. Aduŋ sariyaŋo ye wo koyindi le ka a fo ko wo mu bidaŋo ti niŋ a maŋ ke wo le ti. Bari bidaŋ kuu buka naa wo jooraŋ kuwolu to, jooraŋo miŋ ye a loŋ ko i ka i taamandi puru ka sariyaŋo la kerekeroo, walla mu puru ka Ala batoo ke. Wo bidaŋ kuu buka naa jee. Baawo wo jooraŋo miŋ ye a loŋ ko ite ka a taamandi puru ka sariyaŋo la kerekeroo ɲiŋ taa ka a timmandi, i maŋ tafundi ke diinoo kono miŋ ti jee. Ali i lamoyi de. I maŋ baara Ala batu ɲaa naati diinoo kono miŋ ti jee. I maŋ Ala batu waatoo naati diinoo kono miŋ ti jee. I maŋ Ala batu dinkiraa naati diinoo kono miŋ ti jee. I maŋ feŋ lafaa diinoo kono. I maŋ kuma fo diinoo kono miŋ ye a loŋ ko sariyaŋ kumakaŋo le maŋ ti, sariyaŋo ko kumoo miŋ ye a loŋ ko wo mu tafundoo le ti, a bila a kumoo ɲiŋ ka fo teŋ ne. I maŋ wo kumoo ɲiŋ taa i ye a faliŋ. Bidaŋo bi naa na wo to ɲaadii? Yoo, laspeaker fanaŋ miŋ ye, wo laspeaker le be wolu le kono, wo jooraŋo le miŋ ye a loŋ ko moolu ka i dookundi, i ka taa puru ka sariyaŋo la, Ala ye yaamaroo meŋ ke i la puru i ye Ala batoo ke. I ka siloo meŋ taa puru i ye taa i ye Ala batoo ke daameŋ doroŋ, niŋ i ye wo taa i ye wo dookundi diinoo kono doroŋ, baawo wo mu feŋ kutoolu le ti daameŋ doroŋ, itelu ka a fo a ye ko bid'atun hasana. Wo fanaŋ bid'atu hasana kuu ti jee. Wo bidaŋ kuu faŋo buka naa wo to. Laspeaker le minnu moolu ka i ke jaameŋ kono, komi niŋ i be wadanoo ke la. Puru moolu ka i la wadana kaŋo moyi, bidaŋ kuu te wo to. Ali ka a faamu le. Woto wo mu misaali kiliŋ ti miŋ ye a loŋ ko wo ye kuwo bee baŋ ne. Miŋ ye a loŋ ko jooraŋ wo jooraŋ moolu ka a dookundi puru ka sariyaŋo la kerekeroo ɲiŋ taa ka a timmandi, aduŋ sariyaŋ kuloo maŋ naa niŋ miŋ si wo condemn, ka a fo ko a maŋ ɲaŋ ke la. Woto jaŋ, wo le ye a tinna, i la lonnaalu faŋolu bi jee minnu ye a loŋ ko i ka ɲiŋ kuma siifaalu fo. N tuloo le ŋa a moyi. Lonnaa muumee ka diyaamu ka a fo ko haa, kuu wo kuu i ka a fo bidaŋo, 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 bidaŋo. I ka a fo ɲiŋ radiolu miŋ ye a loŋ ko be moolu bulu, moolu ka radio lamoyi. I ko fo kiilaa ye radio lamoyi le baŋ? I la lonnaalu faŋolu ka ɲiŋ, ŋa ɲiŋ moyi i la lonnaalu la. Fo kiilaa ye telefonoo faŋo, fo kiilaa ye wo soto le baŋ? I maŋ a je. Jooraŋo le minnu ye a loŋ ko moolu ka i dookundi diinoo kono puru ka sariyaŋo la kerekeroo ɲiŋ taa puru ka a timmandi, m be wo le kono, wo le mu fulanjaŋo ti de. I ka miŋ ko bidaŋo ti saayiŋ. Télévision niŋ radio le, ŋa wo le bula jee foloo. N ka wolu dookundi miŋ kono, m be naa wo fanaŋ fo la. Saayiŋ miŋ ye a loŋ ko i ka jooraŋo miŋ taa ka i dookundi puru ka sariyaŋo la kerekeroo ɲiŋ taa puru ka a timmandi, bidaŋo buka naa jee, ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ ɲaama, wo le mu, fo niŋ a ye a tara ko sariyaŋo faŋo ko i ye miŋ coodi, a ko i ye ɲiŋ feŋ kari mu bidaŋo le ti. I ka a faamu le. Wo le ye a tinna misaali fee niŋ i ko ka taa hijoo la. Hijoo wo le mu sariyaŋo la kerekeroo ti de, i ye taa hijoo la haa. Bari jooraŋolu le be jee minnu ka moo futandi ka taa hiji dulaa to, imma fo i ye taama i siŋo la, walla fo i ye sele feŋ kaŋ. A keta selenkaŋ feŋ wo selenkaŋ feŋ ti. Donc i te taa hiji dulaa to doroŋ. Wo hijoo ɲiŋ, wo le mu Ala batoo ɲiŋ, wo le mu sariyaŋo la kerekeroo ɲiŋ ti. Woto wo kamma la, wo ye a tinna Ala ka a fo Ibrahima, be Ala ko Alkuraanoo kono ko, وأذن في الناس يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق. Biriŋ Ala diyaamuta ka a fo Ibrahima ye kankulaaroo ke puru moolu ye naa hijoo la. Bari moolu ye, Ala ko يأتوك رجالا, doolu be naa i niŋ siŋolu ka naa hijoo la, وعلى كل ضامر, doolu be tara la seliliŋ silenkaŋ feŋolu le kaŋ ka naa. Sariyaŋo kono ka jooraŋo dookundi, puru ka taa sariyaŋo la kerekerewo timmandi, wo bidankuu buka naa jee. Niŋ i lafita puru ka a loŋ ko bidankuwo buka naa jee saayiŋ, n baadimmaa, ite meŋ be lamoyi kaŋ, i be tooɲaa ɲiniŋ kaŋ. Ite selita suwo kaŋ, walla plane kono, kulintiilaa kono, walla siisii kulumbaa meŋ be baa kono, i taata hijoo waliŋ. Walla sayikiloo be i buloo kono, fole suwo, sayikiloo. I selita wo kaŋ ka taa salidulaa waliŋ. Fo wo moo miŋ ye wo selita feŋ kaŋ ka taa Alabatu dinkiraa waliŋ, fo wo moo duŋ fo a ye feŋ ne ke diinoo kono baŋ, miŋ mu Alabatu ɲaa, fo a ye tafundoo le ke diinoo kono baŋ, tafundoo miŋ ti jee baŋ? A ye kuma le fo diinoo kono baŋ, miŋ maŋ daa baŋ? A ye Alabatu waati le ke, Alabatu ɲaa ti diinoo kono miŋ maŋ daa baŋ, miŋ maŋ sabati baŋ, miŋ ye a sunnoo waali ɲooyaa? Ate duŋ a ye Alabatu waati le ke diinoo kono baŋ, miŋ tara jee baŋ? Ate duŋ a ye Alabatu dinkiraa ke diinoo kono miŋ ti jee baŋ? Ate duŋ a ye feŋ ne lafaa diinoo baaroo jaatoo kaŋ baŋ? Hani, bidaŋo le jee. Woto n ko, jooraŋo le minnu ye a loŋ ko moolu ka meŋ dookundi puru ka taa sariyaŋo la kerekereo ɲiŋ taa puru ka a timmandi, sariyaŋo ye miŋ fo puru ka taa ka wo ke, bidankuu buka naa jee, komi ŋa ɲiŋ feŋo le miŋ ye a loŋ ko ŋa a fo ali ye tentiŋ. Bari ŋa a fo ali ye ko niŋ a maŋ ke sariyaŋo ye ko miŋ na ko ɲiŋ maŋ daa, sariyaŋo ye miŋ bayi, a ye miŋ condemn, wo mu bidankuwo le ti. Misaaloo mu, wo le mu ɲiŋ ti ko, tabuloo. Moolu ka tabuloo kosi diinoo kono le. Haa. Bari maŋ ne ka a kosi diinoo kono, puru ɲiŋ kamma la ko, i si moolu kumandi i ye naa saloo la bii ko haa. Ɲiŋ dulaa niŋ i ye a jiibee, i be a tara la ko, tabuloo kosilaa miŋ ye tabuloo kosi puru ka moolu kumandi jumaa saloo la ko haa. Ŋaniya kendoo a ye a kosi wo le kamma, a maŋ a kosi turuŋo kamma ko haa. I ye a loŋ ŋaniyoo hakkiloo ye wo taa le, hakkiloo ye a taa haa. Bari saayiŋ taa jiibee sariyaŋo kono baŋ. Hakkiloo te wo daata le de. I si a fo ko moo miŋ ye a loŋ ko a maarii selita suwo kaŋ ka taa Alabatu dulaa to. Haa. Di? Haa. Bari saayiŋ janto, tabuloo ka wo kosi ka moolu kumandi ka taa saloo la, sariyaŋo kono a jiyo baŋ fo bidaŋo le mu fo a maŋ ke bidaŋo ti? Wo niŋ i ye a jiibee i be a je la ko wo mu bid'atun, wo mu bidaŋo le ti. A te daa la. Bari muŋ ne ye a tinna i la ŋaniyoo i buka wo jiibee de. Sariyaŋo ye muŋ ne landi, sariyaŋo ye miŋ landi, wo le mu ɲiŋ ti ko niŋ feŋo bi jee le, sariyaŋo ye miŋ landi, komi niŋ i be moolu kumandi la kankulaaroo to le, puru ka taa saloo la, wo le mu wadanoo ti. Wo le ye a tinna wadanoo janniŋ a be naa la, kiilaa ye saahiboolu sawura ɲooyaa ɲiŋ kuwo to le ka moolu kumandi ka taa saloo kaŋ janniŋ wadanoo be naa la. Wo kono le saahiboo doolu ye a je ko puru i ye feŋ taa i ye a kosi, miŋ be ko talaŋo be ɲaamiŋ ɲaama, puru ka moolu kumandi ka naa Alabatoo la, kiilaa ye wo balaŋ ne, a ye wo kuwo condemn le. Sariyaŋo kono a te daa la i ka feŋ kosi ka moolu kumandi ka taa Alabatoo la. Saloo, no. Kaatu wadanoo be jee le, feŋo be jee le, sariyaŋo ye miŋ landi. Niŋ ite ye doo taa, i ye a lafaa wo kaŋ doo, i ye feŋ taa, i ye a lafaa diinoo kaŋ. Wo bidaa le ti. Iyoo, woto wo be koyiriŋ ke le, wo le ye a tinna n ko i ye ko, niŋ ali hakkiloo be n na kuma kaŋ, n ko ali ye ne ko, wo le mu ɲiŋ ti ko kuwolu minnu ye a loŋ ko jooraŋolu le mu a ti, moolu ka a dookundi puru ka sariyaŋo la kerekereo ɲiŋ taa puru ka a timmandi. Bidankuu buka naa wolu to fo niŋ a ye a tara ko sariyaŋo faŋo ye miŋ coori a ko ɲiŋ jooraŋo a maŋ tara sariyaŋo kono. A maŋ ke feŋ ti moo si miŋ dookundi ka taa sariyaŋo la kerekereo ɲiŋ taa puru ka a timmandi. Woto wo koyita a be laariŋ tentiŋ ne sariyaŋo kono. Iyoo, saayiŋ woto, saayiŋ janto, i maŋ a je, saayiŋ ŋa taa kotoke, ŋa continuer. Feŋolu minnu ye a loŋ ko, moolu ka minnu taa, i ka miŋ taa, i ka i ke n na jamaanoo kono, moolu ka i faŋ nafaa miŋ na, n na aadoo kono, n na baluuɲaa kono, jooraŋolu minnu ye a loŋ ko i ka i dookundi n na baluuɲaa kono. Wo jooraŋolu faŋolu jaatoo fo, i ka a fo moolu ye ko haa, ɲiŋ wahabiyaalu ka a fo kuu wo kuu, kiilaa maŋ feŋ wo feŋ ke, moo kana a ke, kiilaa maŋ feŋ wo feŋ ke, moo kana a ke. Ɲiŋ fanaŋ mu i la kumoo le ti. I ka a fo le kiilaa maŋ feŋ wo feŋ ke, moo kana a ke. Haa, i ko kiilaa maŋ feŋ wo feŋ ke, i ye a je. Ɲiŋ kumakaŋo miŋ ka ɲiŋ kumoo tawulaa too fo, ɲiŋ mu faniyaa le ti. Moo te keriŋ duniyaa kono miŋ ka diyaamu ka a fo ko kiilaa maŋ feŋ wo feŋ ke, moo kana a ke. Ɲiŋ kumoo faŋo koto. Jumaa le ye wo fo, fo kiilaa selita sayikiloo kaŋ ne baŋ? Kiilaa ye fole suwo borondi le baŋ? Fo kiilaa selita masimmaa kaŋ ne baŋ? Fo kiilaa bulata avion kono le baŋ, plane, fo kiilaa bulata kuluntilaa kono le baŋ? Fo kiilaa wo muumee bee ke le baŋ? Kiilaa maŋ wo kuwolu, fo kiilaa radio, a ye a dookundi le baŋ? Wala télévision, wala télé. Feŋ wo feŋ miŋ ye a loŋ ko ntolu ka miŋ dookundi n na duniyaa baluwo kono, pour ŋa ɲoo communicate. N dammaalu ye ɲoo moyi, kibaari janjandi bundaalu. Kiilaa maŋ wo loŋ. Wo jamaanoo a maŋ tara jee. Jamaanoo la feŋ kutu, jooraŋ kutu le mu wo ti. Aniŋ moolu ka sila feŋolu minnu kaŋ, silankaŋ feŋ kuwolu meŋ ye a loŋ ko, niŋ i naata pour ɲiŋ kamma la pour moo transport, moolu ye ɲoo soto duniyaa doo la ŋa futa ɲoo ma, wo bee mu jamaani kutoo la feŋolu le ti. Aniŋ feŋ jamaa jamaalu. Wolu mu feŋ ne ti minnu ye a loŋ ko bidankuu be ka naa wo fanaa to. Wo mu ntolu la duniyaa haaji taamandiraŋolu le ti. A si nafaa n na diinoo kono aniŋ duniyaa kono, Ala le ye wolu naati. Bidankuu be ka naa wo to de. Bari itolu ka wo le taa ka a fo la ko saayiŋ pour ka sunna luŋ kele loodulaa ɲiŋ taa pour ka a tiɲaa, i ka a fo haa, i ko kiilaa maŋ feŋ wo feŋ ke moo kana a ke. Saayiŋ wo le mu ɲiŋ ti ko saayiŋ kiilaa, saayiŋ muŋ na naata la ka a fo moolu ye ko, woto wo le mu ɲiŋ ti ko, woto atolu ka meŋ fo moolu ye ko bidaŋo, wo le mu ɲiŋ ti ko télévision, foleesuwolu minnu moolu ka i borindi, masimmaalu, kuluntilaalu, siisii kuluŋolu, feŋ wo feŋ niŋ ka a dookundi n na diinoo kono, woto i ye a loŋ faŋ ɲiŋ wahabiyaalu, sunna luŋ kele kotolu ka a fo ɲaamiŋ ɲaama wahabiyaalu, woto wolu ka a je ko wolu bee mu bidaŋo ti, wo bee maŋ beteyaa. I la kumoo ka ɲiŋ dulaa le coodi. Ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti, moo maŋ wo fo. Kiilaa faŋo maŋ wo fo. Kiilaa ka a fo le ko, من أحدث في أمرنا هذا. أمرنا jee wo le mu diinoo kono ti. في أمرنا هذا. Wo le kiilaa ko, من أحدث في أمرنا هذا. أمرنا هذا, wo le mu diinoo ti. Bari itolu ka ɲiŋ kuwolu minnu fo i maŋ kiliyaa, ka moolu filindi doroŋ, walla i la fahamubaliyaa. I ka ɲoo kumandi le, i ka kacaa, i ka kacaa, i ka ɲiŋ siifaalu le fo i la moolu ye. I ye wo kuŋo taa, i ye kuŋo filindi, i ye hakiloo tiɲaa daameŋ to, i niŋ wo ye kumakaŋo taa ɲoo ti. Wo bota jee kono ke doo fanaa be jee miŋ ye a loŋ ko, i ka wo fanaa kumandi ko haa, ɲiŋ moolu ka a fo kuu wo kuu bidaa, wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu la sistemoolu. Sistemoo jee, wo le mu n na baluuɲaa sistemoo miŋ ye a loŋ ko, n ka beŋolu minnu ke. Wo beŋolu bari ŋa kiliŋ tomboŋ jee, i la karannaa doolu ka miŋ fo i daa la. Ka a fo ko conférence, Araaboolu ka a fo a ye ko mu'tamar. Conférence, i ka a ye ko mu'tamar. Bari muŋ ne mu mu'tamar ti? I la kumalaa doo be jee, wo le be diyaamu ŋa kumoolu minnu moyi i la. Ŋa n ka wolu le fo teŋ ti, itolu ka minnu miira i la diina fahamubaliyaa kaŋ. I ka diyaamu ɲaamiŋ ɲaama, aniŋ ka moolu hakiloo taa ka a jakasi. N ka wolu le bondi moolu ye ɲoo to. I ka a fo ko mu'tamar, moolu la beŋolu le mu wo ti, ntolu ka beŋolu minnu bee ke n na baluwo kono, n na hadamayaa baluwo kono, miŋ ye a loŋ ko في الحياة الاجتماعية، المناسبات الاجتماعية، walla liqa'aatolu miŋ ye a loŋ ko moolu ka i ke, moolu ka beŋ dulaalu to taariŋ, taariŋ, taariŋ. Itolu ka a fo wolu la ko haa, ɲinnu ka a fo ko kuu wo kuu bidaŋo, sabu ne ka ɲiŋ kuu kaarii je, comme ko mu'tamaroo be ɲaamiŋ ɲaama, tubaaboolu ka a fo miŋ ye conférence. Mu'tamaroo muŋ ne mu wo ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa taa ŋa beŋ dulaa to ŋa ɲoo sawuro ɲooyaa kuu la. Ka beŋ dulaa to ka ɲoo sawuro ɲooyaa kuu la, ka wo kuwo ɲiŋ taa ka a laa laaɲaa la, ka kuwo ɲiŋ taa ka a kisikisi. Wo le mu mu'tamaroo ti. Conférence wo mu wo le ti. Kuu le be keriŋ, n ka taa ɲoo sawuro ɲooyaa wo kuwo le bala. Wo duŋ mu sariyawo te kiilaa faŋo la baara ɲaa to, a la baluwo kono a tambita a la wo le ɲaama. Woto wo kamma la janto doo bi jee ka wolu bee samba naŋ ka a fo ko, haa, moolu le bi jee mennu ka a fo ko, haa, kuu wo kuu bidaŋo. I ka kuwolu taa ka i samba naŋ. Comme ko n bota miŋ ko, doolu ka a fo karambuloolu faŋolu bee, i ka a fo ko n bidaŋ kendoolu le, ko ŋa miŋ fo ɲaamiŋ ɲaama. Aniŋ ɲiŋ kuwolu moo meŋ bee miŋ ye a loŋ ko nte bee kontu la noo. Moolu ka i la baluuɲaa taamandi kuwolu minnu la, bidankuu be ka naa wolu to, niŋ i ka wolu fo ali ye, ali ɲaa kaasi i la. Kumoo le banta i bulu i be miŋ fo la. Woto janto n na audio janfaroo to, ɲiŋ jo ŋa miŋ fo jaŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, moolu si a fahaamu ko, suufiyolu, i ka miŋ fo bidaŋo la kuwo to, ka a fo ko moolu le bi jee minnu ka a fo bidaŋo teŋ niŋ teŋ niŋ teŋ de, i ka kuwolu minnu fasara ko wolu le mu bidaŋolu ti. I ka a fo a ye bidaŋ kendoolu, n si a fo ko bidaŋ buka naa wolu to, n na ɲiŋ audio sambe, n na jana saŋ ŋa taa audio doo koteŋ, 13njaŋo.